Tuhan sertamu. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Markus. Pada awal kayanya, Yesus beserta murid-muridnya tiba di Kapernaum. Setelah hari Sabat mulai, Yesus segera masuk ke dalam rumah ibadat dan mengajar. Orang-orang takjub mendengar pengajarannya sebab ia mengajar mereka sebagai orang yang berkuasa, tidak seperti ahli-ahli Taurat. Pada waktu itu di dalam rumah ibadat mereka ada seorang yang kerasukan roh jahat. Orang itu berteriak, "Apa urusanmu dengan kami, hai Yesus orang Nazaret? Apakah engkau datang untuk membinasakan kami? Aku tahu siapa engkau, yang kudus dari Allah." Tetapi Yesus membantahnya, "Diam, keluarlah dari dia." Roh jahat itu mengguncang-guncang orang itu dan sambil menjerit dengan suara nyaring, roh itu keluar dari dia. Mereka semua takjub sehingga mereka memperbincangkannya, katanya, "Apa ini? Suatu ajaran baru. Guru ini berkata-kata dengan kuasa. Roh-roh jahat pun ia perintah dan mereka taat kepadanya." Lalu tersebarlah dengan cepat kabar tentang Yesus ke segala penjuru di seluruh daerah Galilea. Demikianlah Injil Tuhan. May the words of God away our sins. Amen. Saudara-saudari, belum saya mulai tu homily, minta maaf 2 minggu tidak ada misa live stream. Sebab apa jadi tiba-tiba jadi di office kita satu karani kena COVID-19 positif. Sebab itu Tawau Hospital Health Department panggil kita quarantine 2 minggu. Tidak boleh keluar. Orang luar tidak boleh masuk. Kita tidak boleh keluar. Sebab itu kita punya technician sama tidak boleh masuk. Nah, dan kita semua di rumah dan di office dipanggil pergi hospital Tawau 2 swab test COVID-19. Tapi terima kasih Allah lah, dua-dua pun akibat itu negatif. Dan kita terima kasih Allah sebab itu kerana kita di office kita sudah sihat, sudah. Mesti kita selalu sembahyang untuk kita, Allah jaga kita daripada COVID-19. Dan sembahyang kepada Allah, ini tahun 2021. Allah tolong kita mengatasi ini COVID-19. Terima kasih Allah sebab sekarang di dunia banyak jenis vaksin. Semua pun ada soalan-soalan tentang beberapa jenis vaksin. Tapi kira semua kita positif, kita ada harapan tahun ini kita mengatasi ini COVID-19 tahun 2021. Kita minta Allah tolong kita lah mengatasi ini COVID-19. Nah, supaya kita boleh balik gereja sembahyang. Supaya kita boleh balik kerja, cari makan untuk keluarga kita dan anak-anak kita. Nah, ini penting dan kita minta semua ini melalui Yesus Kristus, anak Allah. Hari ini,
minggu keempat musim biasa tahun liturgi B. Dan hari ini pembacaan-pembacaan memberitahu kita Jesus satu cikgu, satu nabi. Dia sabda Allah. Sebab itu mesti kita dengar dia. Dia sabda Allah. Injil memberitahu kita Jesus satu cikgu. Dia satu cikgu. Dan ini cikgu lain daripada cikgu biasa. Sebab ini cikgu, Jesus cikgu, ajar dengan kuasa. Bukan macam itu ahli-ahli Taurat. Ahli-ahli Taurat itu scribe. Ajar tidak ada kuasa. Jesus ajar dengan kuasa. Dia bukan cikgu biasa. Istimewa dia cikgu. Sebab dia anak Allah. Dia sabda Allah. Sebab itu dia ajar dengan kuasa. Itu ahli-ahli Taurat. Sungguh pun pandai. Ajar-ajar. Tapi tidak ada kuasa. Lagi Injil memberitahu kita kabar gembira. Jesus ajar dengan kuasa. Sebab dia ajar bukan pakai kata-kata saja. Dia ajar pakai perbuatan. Bukan word saja, tapi action. Injil memberitahu kita, Jesus boleh halau itu iblis dari orang yang kanak masuk iblis. Jesus boleh halau itu iblis. Itulah dia ajar bukan kata saja, tapi perbuatan, kuasa. Beginilah hari ini juga. Mesti kita ikut Kristus. Mesti kita ajar dengan kuasa. Kuasa Roh Kudus. Bukan kata-kata saja, tetapi kata-kata dan perbuatan. Kuasa Roh Kudus. Hari ini saya terima kasih Allah, puji Allah sebab dalam gereja-gereja Kristian kita semua hari ini ada itu Life Spirit Seminar, Charismatic Renewal. Sebab itu dalam banyak gereja-gereja Kristian kita macam Kristus ajar dengan kuasa. Bukan kata saja, tapi kata dan perbuatan. Kita pun halau iblis. Kasih sembuh. Orang sakit psikologi, orang sakit badan. Kita pun buat mukjizat. Melalui kuasa Roh Kudus. Bukan itu saja. Kita pun cinta dan layan satu sama lain. Terutama orang miskin, orang perlu. Sebab itu perbuatan kita bukan perbuatan saja, tapi perbuatan termasuk perbuatan sosial. Hari ini banyak orang lupa perbuatan pun ada perbuatan sosial. Untuk itu terus saya ingat paroki kita Holy Trinity Church Tawau, kita ada sekolah migran. Banyak orang tidak tahu. Sudah 9 tahun. Form 1, primary 1 sampai form 3. Ada 441 murid. 84 orang Katolik. 178 Kristen bukan Katolik. Ada 178 lagi orang Islam. Indonesian Consulate dia bayar semua cikgu. Kita gereja kasih bangunan free. Lampu free, air free. Kita kerjasama dengan Indonesian Consulate. Tidak kira agama, bangsa, negara negeri. Tapi kita kerjasama untuk orang muda kita. Tidak kira agama, tidak kira bangsa atau negara negeri.
Dan itu sekolah primary 1 sampai form 3. Habis itu mereka balik Indonesia sambung belajar. Dan ini penting, ini penting sebab orang muda kita tidak kira agama atau bangsa atau negara-negeri, United Nations kasih tahu kita mereka ada hak-hak pelajaran. Ingat itu. Ada lagi. Dalam gereja Holy Trinity Tawau, kita pun ada itu Parish Human Development Committee, PHDC, Parish Human Development Committee dan SSVP, Society St. Vincent de Paul, untuk tolong miskin dan perlu. Dalam pandemik COVID-19 sekarang kita sudah kasih beratus-ratus bantuan untuk orang miskin dan orang perlu. Siapa perlu lagi? Kontak office kita kasih kau. Ada lagi. SSVP, Society St. Vincent de Paul, ada itu thrift shop. Thrift shop. Untuk recycle, reuse, reduce. Untuk jaga alam sekitar. Dan apa untung dari itu kedai thrift shop, kita guna untuk tolong orang miskin dan perlu. Penting saya cakap satu kali lagi. Hari ini kita macam Kristus. Mesti ajar dengan kuasa Roh Kudus. Artinya tidak boleh ajar dengan kata-kata saja. Mesti kita ajar dengan perbuatan. Bahasa Inggeris. Action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Perbuatan cakap kuat daripada kata-kata saja. Banyak orang pandai cakap kata-kata saja. Tapi itu kata-kata saja. Perbuatan. Macam Kristus dalam Injil hari ini. Penting. Kalau tidak ada perbuatan, diam. Shut up. Jangan cakap bohong. Penting. Pembacaan pertama memberitahu kita Kristus Nabi. Nabi macam Musa. Tapi dia Nabi penting daripada Musa. Dia Nabi besar daripada Musa. Sebab dia Musa baru. Musa baru. Bawa undang-undang baru. Bawa undang-undang cinta, belas kasihan, kampunan, penyelamatan. Sebab itu dia Nabi yang besar. Nabi akhir zaman. Nabi Masias. Kau tahu Nabi-Nabi cakap sabda Allah. Tetapi Kristus bukan cakap sabda Allah saja. Kristus sendiri sabda Allah. Sebab itu mesti kau dengar dia. Jangan dengar orang lain. Jangan dengar nabi lain. Jangan dengar nabi-nabi palsu. Dengar nabi-nabi benar. Dengar Kristus. Dengar sabda Allah. Mesti kau dengar dia. Jangan dengar orang lain. Pembacaan pertama pun kasih amaran kepada orang nabi-nabi palsu. Orang-orang nabi palsu tidak cakap sabda-sabda Allah. Dia cakap sendiri punya sabda. Sendiri punya sabda. Dia bukan cakap dalam nama Allah, satu Allah. Dia cakap dalam nama Allah palsu. Pembacaan pertama kasih amaran untuk orang nabi palsu. Kamu akan mati. Kamu akan mati. Itu saja. Tidak payah cakap lain. Mazmur ikut pembacaan pertama. Mazmur itu panggil kita. Mesti kita menyembah Allah. Dan ikut dia. Artinya dengar suara dia. Sebab itu, tadi kau jawab 3 kali. Oh, today you will listen to his voice, harden not your hearts. Hari inilah dengar suara Allah.
Jangan keras kepala. Oh, today you would listen to His voice, harden not your hearts. Hari ini, dengarlah suara Allah atau sabda Allah. Jangan keras kepala, keras hati. 3 kali kau jawab, buat. Mazmur 3 bahagian. Bahagian pertama dan kedua panggil kita menyembah Allah. Mengapa menyembah Allah? Sebab Allah mencipta semua cakrawala termasuk kau. Sebab Allah selamat kau. Sebab Allah gembala kau. Bahagian ketiga panggil kita. Mesti kita ikut Allah, taat kepada Dia. Dengar suara Dia. Nah, sebab itu tadi jawapan ambil dari bahagian ketiga. If today you would listen to His voice, harden not your hearts. Hari ini dengarlah suara Allah, jangan keras kepala. As on that day, if today you will listen to His voice, harden not your hearts, as at Mariba, as on that day at Massa, when your fathers put me to the test, when they tried me, though they saw my walk. Jangan macam itu hari di Mariba, di padang pasir Massa, bila orang cuba Allah, sungguh pun dia sudah dengar apa Allah buat. Sungguh pun dia sudah tengok apa Allah buat. Macam saya tadi cakap, sungguh pun sudah tengok Allah mencipta semua cakrawala. Sungguh pun sudah tengok Allah selamat mereka. Terutama di Exodus, orang Israel. Masih keras kepala. Masih tidak dengar Allah. Masih tidak taat kepada Allah. Jangan kau buat begitu. Mesti kau taat kepada Allah, dengar suara Dia. Pembacaan kedua tidak ikut tema. Tapi pembacaan kedua adalah penting memberitahu kita. Pembacaan kedua, untuk faham itu, masih kita faham. Bila Sankti Paulus tulis surat untuk Corinthians, dalam pembacaan kedua, dia fikir Kristus akan datang. Kristus dekat akan datang. Sankti Paulus fikir Kristus akan datang bila dia masih hidup. Sebab itu dia panggil orang muda lelaki, jangan kau kahwin. Bagus kau kasih semua masa. Kasih kau sendiri untuk Allah. Sebab kau kahwin kau bimbang tentang barang-barang dunia. Bimbang bagaimana bikin istri gembira. Sama juga. Sankti Paulus suruh perempuan muda, jangan kau kahwin. Sama masa, semua sendiri kasih Allah saja. Sebab kau kahwin, nanti kau bimbang tentang hal-hal dunia. Kau bimbang bagaimana bikin suami gembira. Hari ini langsung kita tidak tahu bila Kristus datang kedua kali. Sudah 2000 tahun belum datang kedua kali. Kita tidak tahu. Tetapi pembacaan kedua masih ada erti untuk hari kita ini. Biasa ada orang fikir 2 panggilan saja. Panggil kahwin, beranak banyak anak. Atau jadi father, jadi sister, jadi religious, jadi brother. Tapi orang lupa ada panggilan ketiga. Bahasa Inggris cakap jadi single. Untuk apa? Untuk cinta layan Allah, cinta layan jiran. Apa penting? Cinta layan Allah, cinta layan jiran. Kawin atau jadi father, sister, brother atau single. Sama juga panggilan. Cinta Allah, layan Allah, cinta jiran, jalan jiran. Apa kita buat sekarang? Tadi saya cakap, apa kita buat sekarang? Tadi saya cakap tidak cukup cakap saja tidak buat. Sekarang kita buat
Apa Kristus sudah buat, apa Kristus suruh kita buat untuk ingat dia. Sekarang kita bikin ada, bikin benar, bikin efektif. Kristus mati, bangkit, kasih Roh Kudus, selamat dunia. Kristus mati, bangkit, selamat dunia. Kita tiap minggu buat ini. Tiap minggu, termasuk minggu ini. Merayakan Kristus mati, bangkit, kasih Roh Kudus, selamat dunia. Makan tubuh dia, minum darah dia. Dan Kristus sudah bangkit, kasih kita Roh Kudus. Dengan kuasa Roh Kudus. Kita dengar sabda Allah. Umumkan sabda Allah. Buat sabda Allah. Supaya semua dunia pun boleh dengar sabda Allah. Umumkan sabda Allah. Dan buat sabda Allah. Nah, itulah kita akan buat di Eucharistia. Hari ini, saya pandang sedikit okey ya. Hari ini kita pun merayakan hari Minggu Catechetical. Dan itu Uskup Julian Liao dari KK, dia uskup khusus kepala tentang Catechetical. Sebab itu hari ini dia ada satu message untuk kita. Saya sudah baca 2 kali, tapi 2 saja sentuh hati saya. Itu saya sharing kepada kau. Pertama, uskup-uskup Julian Liao dari KL, dia cakap sekarang kita ada lockdown, SOP, MCO, quarantine. Tidak boleh sembahyang di gereja, tidak boleh ajar di Sunday school, tidak boleh ajar RCIA. Sebab itu dia cakap masih kita kreatif, kita masih ajar online. Ajar di handphone, ajar di komputer, ajar melalui social media. Bukan gereja saja, semua sekolah pun begini ya. Sini kita ada cikgu di sini, mereka pun ajar melalui online, melalui social media, handphone, komputer. Saya tidak pandai teknologi, saya pun kena paksa ajar live stream mas. Kadang-kadang saja saya pun buat video klip dan lain-lain. Tapi orang muda tolong saya lah. Saya tidak pandai itu. Tapi apa penting, Bishop Julian Liao cakap, sungguh pun susah, tapi jangan give up. Mesti cuba, mesti belajar baru. Kreatif. Allah creation, creator, kreatif. Allah cipta kita macam dia. Creator, creative, creation. Mesti kita kreatif macam Allah. Create life. Kreatif. Dan hari ini selalu jangan lupa itu tema Catechetical Sunday. Parish communities, agents of faith, hope and love. 1 Corinthians 13:13. Community paroki. Agent untuk iman, harapan dan cinta. 1 Corinthians bab 13 ayat 13. Apa itu cakap? 1 Corinthians bab 13 ayat 13. Faith, hope and love ini yang virtue. Ini yang kebaikan yang terpenting. Tapi dalam ini 3. Satu yang terpenting cinta. Di surga tidak payah iman lagi. Surga tidak payah harapan lagi. Di surga satu saja ada. Cinta. Allah cinta. Kau cinta. Cinta selama-lamanya. Gembira selama-lamanya. Itulah surga. Dan apa saya terima dari message itu Catechetical Sunday. Catechetics ajar orang iman, harapan, ajar orang cinta.
terpenting cinta. Message itu cakap, kalau kau ajak orang cinta, jangan pakai kata saja. Pakai perbuatan. Kau bukan cinta-cinta. Kau bukan cinta idea cinta. Pakai kata saja. Kau cinta orang. Pakai perbuatan. You don't teach love only with words. You teach love with action. You don't love the idea of love. You love people. And that is why you have to teach with action. Kalau cakap saja, tidak buat cinta, bagus diam. Shut up. Shut up. Kalau kau buat cinta, kamu tidak cakap, orang pun boleh dengar. Sebab action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Perbuatan cakap kuat daripada kata saja. Okey, sama habis sudah. Jangan bimbang panjang, sama habis sudah. Ini saya dapat dari uskup-uskup. Dia tahu dari mana. Dia cakap sungguh pun kita lockdown, quarantine, MCO, SOP. Tetapi Kristus tidak kena quarantine. Sabda Allah tidak kena lockdown. Sungguh pun kita tidak boleh sembahyang di gereja sama-sama. Kita masih boleh sembahyang di rumah satu keluarga. Domestic church. Gereja rumah. Gereja rumah. Dan kalau kamu satu orang saja di rumah, masih boleh sembahyang. Masih boleh sembahyang. Mengapa? Jangan lupa. Allah Bapa, Allah Putra, Allah Roh Kudus, dalam tabernakel hati kau. Allah dalam tabernakel hati kau. Dekat kau lebih kau dekat sendiri. Cinta kau lebih banyak kau cinta sendiri. Kenal kau lebih banyak kau kenal sendiri. Sebab itu, sungguh pun kamu di rumah satu orang saja, kamu masih boleh sembahyang dan masih boleh menyembah Allah. Sebab Allah tinggal dalam tabernakel hati kau. Dekat kau dari kau dekat sendiri. Cinta kau dari cinta kau lebih banyak kau cinta sendiri. Dan kenal kau lebih banyak kau kenal sendiri. Bolehlah. Sungguh pun kau satu rumah saja, satu orang saja. Bolehlah kau menyembah dia. Bolehlah kau sembahyang. Happy Catechetical Sunday. Happy Catechetical Sunday to all of you. Amen.